Savedir mo fini pran sa, sa, sa. Mo bizin pase al labank, apre mo fer sa bann demars la. Ah, me mo gagn letan pase get Sunita si. Sa mo pran sa, sa, sa. Tou bann papie tou fini pran la, korek. Sa, wi. Eh, mo pe sorti la. Met lakle dan laport. Ki to'nn kwi? Ki mo'nn kwi? Mo pa'nn kwi nanye. Ki servant mwa, mwa dir tou zafer, mo zet dan lame, nanye to pa kapav fer, to lame inn kase. Be dir ki to'nn kwi, lerla mwa va pran li, mwa. Be pou enn fwa to va kwi, twa. Avek okip to ti kouzinn bien. Non, li pa kapav fer isi la, tou zafer zot lame. Nishi, kwi manze. Me sa, vi to res san manze. There's just something so good about it. It just kind of, like, hits all those salty, creamy, fatty notes for me, and I just really, really love having scrambled eggs. The fried egg. I think people are afraid of fried eggs. I don't know, there's, like, so many different ways to do it. It's like, should the pan be high heat? Should it be low? How do you get that perfect color? We're gonna do ours on a medium heat for the fried egg. So add butter to the pan, add your egg into the butter. So you want it to be hot enough that the egg white is set. To kapav les mwa trankil, silteple? Start cooking, and you wanna make sure that it's not so To konn al fou omwin. E get sa, si to pe pas pase pou to fer to interesan, pa ki. Vinn donn enn koudme omwin, parski pa zis mo tousel mo pe kwi la. To mama inn dir twa kwi. E, ale, rann enn servis, ale! Nishi, Nishi, mo dir ki to pe kwi diri. Diri kanz, ayo! E, get sa, kas enn poz. Al get televizion, silteple, pe gagn gout a tou la, ale! Mwa? Mwa get sa? Twa ki bizin gete la, parski twa ki bizin aprann kwi. Ki larout. Me ki to'nn brile? Kifer to pe plore? Sa zwayon la pe pik lizie. Hein? To koup piman apre to tous to lizie? Hein? Ah, li vre pe brile. Aou. Ayo. Ki mo pe fer aster? Wi, be fasil. Nou gete ki kapav fer. Ok, premie zafer, to pa tous to lizie mem si li pe brile. Ekout sa, sa. Dizef, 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 dizef. Enn boutey delwil la kote la. E ki deroule, mo'nn poz sa la mem. E be non, li pena dan lakaz la, tou kout bizin laboutik mem. Pff, sa mo gete, se pa mo ena kas la. An korek, ale, bon. Boutey, savedir boutey delwil. Dizef? Ey, be enn omlet pa ti pou mal la. Hein? Ebe, mo bann ingredian kote? Kisa sa? E, kot to sorti? Ki to pe manze? Bon, dizef. E, be twa, to servi tou, tou mo bann ingredian, mo dizef, tousala. Be to latab. Eh, ayo, lerla to kwi zis pou twa, to servi tou, mo ti met prepar sa pou nou. Kouma to kwi pou twa, mwa? Me kouma dir mwa makrol, mwa mo pe bizin kwi pou nou de. Pa twa ki ti pe get televizion kouma kwi? Me to ti kav kwi pou nou de, mwa mo pena labous. Non, to anbake. Eh, me seye! Avec le service Click and Collect de Courts Mammouth, faites votre shopping sur www.courtsmammouth.mu et récupérez vos achats dans le Courts le plus proche de chez vous ou faites-vous livrer à domicile. Rien de plus facile. Découvrez nos nouveaux rayons en ligne. Meubles et équipements de cuisine, déco, sanitaires et accessoires pour les enfants. Courts Mammouth, your home is here.